FM5 3 Profi Rhagdybiaeth 1 rhan 1. Mae'r maes llafur yn gofyn i ni ddeall a defnyddio profion ar gyfer cymydr penodol unrhyw ddosraniad lle mae'r amrywiant wedi amcangyfri o sampl mawr. Hefyd y gwahaniaeth rhwng dau gymydr ar gyfer dau ddosraniad normal annibynnol sydd ag amrywiant hysbys. Cymydr dosraniad normal lle mae'r amrywiant yn anhysbys a dehongli'r canlyniadau ar gyfer y profion yma mewn cyd-destun. Yr theorem y derfan ganolig yn dweud ni bod gan cymydr sampl mawr o unrhyw ddosraniad lle mae'r cymydr ar amrywiant yn hysbys ddosraniad samplu sy'n fras normal. So os yw'r sampl yn fawr, mae'r dosraniad yn mynd yn agos i dosraniad normal. Cofio bod dosraniad Poisson gyda chymydr ac amrywiant lambda, ond os byddwn ni'n defnyddio'r normal, dosraniad normal ar gyfer lambda mawr, bydd angen i ni ddefnyddio cywiriad i dor. Hefyd am ddosraniad binomial, lle mae n yn fawr, y cymydr yw np ac amrywiant yw npq. A wedyn ar gyfer defnyddio'r dosraniad normal gyda dosraniad arwahanol fel Poisson neu binomial, mae rhaid i ni ddefnyddio'r cywiriad di-dor. Felly, os ni angen tebygolrwydd bod x yn hafal i ryw bwynt c, ni angen bod dosraniad normal yn ni'n cymeryd pwynt pimp bob ochr i wneud siwr bod y c mewn gyda ni. Ac os ni angen y tebygolrwydd bod x yn llai na ryw bwynt, llai na neu'n hafal i ryw bwynt, ni'n nydo pwynt pimp i wneud siwr bod y c o fewn gyda ni. A os ni moyn dosraniad y tebygolrwydd bod x yn fwy na neu'n hafal i c, bod ni'n cymeryd pwynt pimp oddi wrth y c i wneud siwr bod y c o fewn yn yr dosraniad di-dor normal gyda ni. Rhag ofn, ddeith mae cymyd, os oes rhyw ffwythiant gael ei roi i ni, cymyd yr ffwythiant, bydde x, integriad x lliosu'r ffwythiant, a'r amrywiant yw ax sgwar minus ax i gyd i sgwario, a mae ax sgwar yn cael ei roi fel integriad x sgwar lliosu'r ffwythiant. Rhag ofn yw'r ein, bydden nhw'n codi. A wedyn ni, os ni am gweithio mas cyfran boblogaidd, yr disgwyliant y cyfran yw'r nifer llwyddiannau rannu dy nifer y treialon, felly p, y tebygolrwydd, a'r amrywiant y cyfrannedd yw pq dros n. Amcangyfrif di-duedd ar gyfer sigma sgwar yw s sgwar, lle ni'n rhannu gyda n minus 1 yn lle n. Ni'n defnyddio hwn os yw sigma yn anhysbys, ni'n goffod amcangyfrif beth yw ei werthau, felly ni'n defnyddio'r fformwla yna s sgwar yn lle'r un am sigma sgwar. Dyna'r un bydden ni wedi defnyddio am sigma sgwar, a allwch chi sylwi bod n lliosi sigma sgwar yn haflu i n minus 1 lliosi s sgwar. O ddosraniad normal, os yw'r sampl yn fach ac mae amrywiant y boblogaeth yn anhysbys, ni'n gorfod defnyddio'r dosraniad t, tabl 7 yn lle tabl ar gyfer dosraniad normal. Dim ond os yw'r sampl yn fach a ni ddim yn gwybod sigma. Ar gyfer hap sampl o faint n oddi wrth dosraniad, x sy'n dosrani normal gyda miw a sigma sgwar fel y amrywiant, bydd cymydr yr hap sampl hefyd yn normal, ond yn amrywiant normal gyda cymydr miw, ond amrywiant sigma sgwar dros n. Hynny yw, gwiriad safonol
y sampl yn cael ei alw'n cyfeiliornad safonol, standard error, sy'n sigma dros ail isradd n. Felly, os ni'n archwilio mewn i cymydr, ni'n ffordd defnyddio'r wybodaeth yna. Gwaniaeth rhwng dau cymydr wedyn, bydd hwnnw'n dros rannu normal, os dyw x1 a x2 yn dod o dros ranniad normal, y cymydr yn cymydr 1 minus y cymydr y llall, yn yr amrywiant yn sigma 1 sgwad dros n1 plus sigma 2 sgwad dros n2. Ni'n adio'r amrywiant. Wedyn ar gan bod ni'n wneud profi rhagdybiaeth, mae rhagdybiaeth 0 gyda ni a rhagdybiaeth arall. Rhagdybiaeth 0 yw beth ni am profi os dyw yn hafal neu ddim i ryw faint arbennig, a rhagdybiaeth arall yn naill llai na, fwy na neu ddim yn hafal i'r gwerth sy'n cael ei roi. Mae hwn wedi cael ei wneud nôl yn maths 1, 2 a 4. A dywedir bod rhagdybiaeth ar y ffurf fwy na neu llai na yn un ochrog, a bod os dyw rhagdybiaeth arall yn un ddim yn hafal y llall, ni'n gael fe'n ddwy ochrog. Ni'n ffordd dyblu'r ddoi ochr y tebygolrwydd. Gwerth P yn llai na, neu fwy na, neu'n ddwy ochrog. So fwy na ryw bwynt arbennig, llai na ryw bwynt arbennig, neu ddwy ochrog. A wedyn, mae'n gofyn i ni trin y tebygolrwydd y gwerth P yng nghyd-destun y problem fel arfer. Os yw'r gwerth P yn llai na 0.01, sef llai na 100, mae tystiolaeth gryf iawn dros wrthod H0. Ni digon pell o H0 i weid bod ni wedi neu gwaniaeth. Os ni rhwng 1% a 5%, ni'n dweud bod y tystiolaeth yn gref dros wrthod H0, ond os dwi'n fwy na 5%, sdim digon o dystiolaeth dros gwrthod H0. Felly, y P yw tebygolrwydd bod ni fwy na, llai na, neu ddwy ochrog i beth ni'n gweithio mas yn y cwestiwn. Weithiau bydd y cwestiwn yn rhoi gwerth i ni i wrthod neu cadw H0, nid defnyddio 1% a 5%, a ni'n galw'r gwerth yma yn lefel arwyddocad. Felly, y lefel arwyddocad bydde beth i ni'n gwrthod neu cadw H0. Y gwerth critigol yw'r theta le ni yn gwrthod H0, a'r rhanbarth critigol yw o theta yn fwy le bydden ni'n yn gwrthod H0. So rhanbarth critigol ni'n gwrthod H0, lefel o arwyddocad yw beth yw'r pwynt le ni'n gwrthod neu cadw H0, a'r gwerth critigol yw'r gwerth am theta i ni am benderfynu os ni'n cadw neu gwrthod H0. So weithiau mae'r cwestiwn yn rhoi lefel arwyddocad i chi, weithiau mae'n gofyn i chi i ddefnyddio yr 1% a'r 5% trwy weid archwilio mewn i cyd-destun y problem. Cwestiwn 1. Ar unrhyw ddiwrnod gwaith, gellir tybio bod gan nifer y teithwyr X sy'n defnyddio gwasanaeth bws ben bore dros rhannu'r Poisson. Yn y gorffennol, mae gwerth cymedrig X wedi bod yn 2.4. Mae cyngor lleol am gynyddu'r cymedr hwn, ac felly maent yn penderfynu cynnig gwasanaeth hwn yn rad ac am ddim. Nodwch yn glir eich rhagdybiaethau, a dim ond byd sy'n angen wneud yn yr cwrs yma. Yn ystod y 100 diwrnod gwaith yn dilyn gwneud y cynnig hwn, defnyddiodd cyfanswm 280 teithiwr y gwasanaeth hwn. Darganfyddwch ar lefel arwyddocad 1%, so maen nhw'n gweithio ni le ni'n gwrthod neu cadw, H0, a yw'r cynnig hwn wedi arwain at gynnydd neu peidio yn nifer cymedrig y teithiwr sy'n defnyddio'r gwasanaeth bws ben bore hwn. Felly ni'n profi H0 bod lambda yn sefyll yn 2.4 yn erbyn
bod lambda wedi cynyddu a mynd i fod yn fwy na 2.4. Felly ar unrhyw ddiwrnod, mae'r dosraniad yn Poisson gyda lambda yn 2.4, a mewn 100 diwrnod, bydd lambda yn 240. Yn ystod y 100 diwrnod, mae 280 wedi teithio ar y gwasanaeth, ond yw hwnna digon pell oddi wrth cymydr. Felly, gan bod lambda yn fawr, ni'n tueddu tuag at dosraniad normal, lle mae'r cymydr a'r amrywiant yn 240. A'r gwerth P ni angen yw A ydy yn fwy na'n enhaflu 280 digon pell oddi wrth y cymydr. Nawr gan bod ni'n defnyddio bras amcan normal, mae rhaid i ni'n neud siwr bod y 280 na mewn, felly ni'n tynnu 0.5 i ffwrdd, so ni angen bod yn fwy na 279.5. Dyna'r cywiriad di-dor. Newid hwnna mynd i Z. So ni angen bod Z yn fwy na 279.5, tynnu'r cymydr, rhannu dy'r amrywiant, ail isradd yr amrywiant, a ni'n cael bod Z, ni angen y tebygorau bod Z yn fwy na 2.55. Ar y tabl 3, Z yn fwy na 2.55, a ni'n cael bod y tebygolrwydd, gan bod ni angen fwy na, yn 1 minus 0.99461, a ni'n cael y tebygolrwydd o 0.00539. Oedd lefel arwydd y card yn 100, mae hwnna'n bell i slaw na 100, felly tystiolaeth gref iawn i wrthod H0 ar y lefel arwydd y card 100, a gallwn ddweud fod y cymydr wedi codi. Cwestiwn arall. Gan dybio fod nifer y methiannau cyfrifiadurol sy'n digwydd bob dydd mewn swyddfa fawr, dosraniad Poisson gyda chymydr myw. Mae rheolwr technoleg gwybodaeth yn credu mae 1.5 dylai fod gwerth myw, ond mae'n penderfynu gwirio hyn. Felly mae'n diffinio'r rhagdybiaeth canlynol bod H0 bod y cymydr yn 1.5 yn erbyn bod y cymydr ddim yn 1.5. Felly mae hwn yn ddwy-ochrog. Ar gyfer prawf, mae'n penderfynu cyfri nifer y methiannau sy'n digwydd mewn cyfnod o 100 diwrnod. O wybod bod 170 methiant yn digwydd, cyfrifwch yn bras werth P a nodwch i pa gasgliad ydych yn dod. Felly dim lefel arwydd y card, ni'n defnyddio'r 1 a'r 5% na fel yn y cyflwyniad. Felly ni angen profi bod myw yn haflu 1.5 yn erbyn bod myw ddim yn haflu 1.5. Mae'n ddwy-ochrog, 100 diwrnod, so bydd X nawr a dosraniad Poisson 150. Hwna mynd â ni tuag at gan bod lambda yn fawr, y cymydr yn fawr, ni'n mynd i dosraniad normal lle mae'r cymydr a'r amrywiant yn 150. Yn gwerth P ni, mae'n ddwy-ochrog, felly dwy waith y tebygolrwydd bod X yn fwy na'n enhafal i y 170 yna. 170 yn fwy na'r cymydr, felly a diwna digon pell wrth y cymydr i weid bod ni wedi gwneud gwiniaeth. Cywiriant i dor, felly mae eisiau mynd 0.5 yr ochr, tynnu 0.5 oddi wrth 170, felly ni angen profi gweithio mas y tebygorau bod yn fwy na 189.5, cywiriant i dor. Newid hwnna mynd i Z, so 169.5 minus 150, rhannu dy ail isradd yr amrywiant, a ni'n cael bod Z yn fwy na 1.59, 1.59 gyda ni yma, felly fwy na hwnna, felly 1 minus gwerth yna sy'n 0.0559, dwbli hwnna gan bod ni'n ddwy-ochrog, felly mae 0.1111
8 gyda ni fel y gwerth P. Mae hwnna'n fwy na 5%, felly dim digon o dystiolaeth i wrthod H0, a mae'r cymydr yn goffod aros yn 1.5 diwrnod, y diwrnod. Cwestiwn arall. Mae llaethdy yn gwerthu menyw mewn pecynnau mawr. Mae'r perchynog yn honni mae pwysau cymedrig y pecynnau hyn yw 1.5. Fel rhan o'r broses o reoli ansawdd, caiff 80 pecyn ei hap ddewis a'i phwysau x kilogram bob pecyn ei fesur. Mae cynleniadau wedi crynhoi isod, felly swm bob un o'r x na yw 111.2 a swm pob sgwar yw 184.42. Nodwch rhagdybiaeth briodol ar gyfer cynnal prawf dwyochrog, cyfrifwch y gwerth P y canlyniad hwn, a nodwch ei gasgliad yr ydych yn dod. Dim lefel arwyddocad, so defnyddio 1% neu 5%. A wedyn, nodwch 2 fras amcan gwahanol bydd rhaid i chi wneud yn ystod eich dadansoddiad. Felly, yn rhagdybiaeth ni yw bod y cymydr yn 1.5, fel yn y cwestiwn, yn erbyn bod y ddim yn 1.5, so mae hwn yn ddwyochrog eto. Nawr, ar gyfer creu dosianiad normal, mae wedi ni ddod o hyd i gymryd yr sampl a'r amrywiant y sampl. Felly, cymryd yr sampl, so disgwyliant x bar, yw'r un peth a disgwyliant x. Felly, y swm yn 121.2 rannu dy'r nifer yn y sampl yn 80. Felly, cymryd yr sampl yw 1.515. Amrywiant y sampl, gan bod ni ddim yn gwybod ar amrywiant, felly mae rhaid ni ddefnyddio'r fformwla ar gyfer S sgwar, sef amcan gyfrif ar gyfer sigma sgwar, rhannu dy n-1, felly 1/79, swm x sgwar, minus swm x dwi'n sgwario, rhannu dy n, a ni cael gwerth o 0.010152 ac yn y blaen. Sy'n rhoi ni bod amrywiant x bar yn hafel i amrywiant x rannu n, sy'n rhoi ni yr amcangyfrif s sgwar rannu n, felly dyna beth yw amrywiant y sampl. So mae disgwyliant y sampl a amrywiant y sampl gyda ni. A gwerth P yw 2 waith, gan mynd i'n ddwyochrog, bod x bar, y cymydr, yn fwy na 1.515 o'r sampl. Newid hwnna mewn i z, so mae 1.515 minus y cymydr ni angen profi, rhannu dy amrywiant y sampl. Sy'n rhoi ni bod z yn fwy na 1.332. Edrych hwnna lan tabl 3 a ni'n cael bod y gwerth P yn 0.1835. Hwnna'n fwy na 5%, felly cadw H0 dim digon o dystiolaeth i wrthod H0 dos dim newid yn y cymydr. Pa rasamcanion ydyn ni wedi defnyddio? Wel, mae'n sampl mawr, felly mae bron yn ddosraniad normal, a ni wedi defnyddio amcangyfrif ar gyfer sigma, so 2 dyn ni fyna. Cwestiwn arall ar gyfer gwahaniaeth rhwng 2 gymydr. Roedd Cymdeithas Foduro am ddarganfod a oedd traul petrol 2 fodel o gar, sef A a B yr un fath neu pido. Mwyn gwneud hyn, roedd 10 litr o betrol i 6 car a'r naill fodel a'r llall yn cael ei gyrru o amgylch trac nes bod y tanc petrol yn wag. Roedd y pellterau ei deithiwyd gan y ceir fel y canlyn. Gellir dybio fod rhain yn hap samplau o ddosraniad normal gyda gwiriad safonol cyffredin 1.5 milltir. Nodwch rhagdybiaethau priodol a cyfrifwch y gwerth P a nodwch i pa gasgliad ar ydych yn dod os mae lefel arwyddocad yw 1% neu 5%. So tro yma ni'n cael
y lefel ar y le ni'n gwrthod neu cadw H0. Felly, traul petrol car A yw, mae fe'n normal, mae fe'n dod o dosraniad normal gyda cymryd yr miw A gwiriad safonol 1.5 a B gyda chymryd yr miw B a gwiriad safonol 1.5, y ddau ohonyn nhw. Ni angen profi os dyw y cymryd yr un fath yn erbyn bod y cymryd ddim yr un fath. Felly, dwy ochrog. Right, mae rhaid i ni ddefnyddio gweithio mas disgwyliant y cymryd ar gyfer un a llall a do x lan rhannu dy 6 ni'n cael 83.5 a dio y lan rhannu dy 6 ni'n cael 81.5. Felly, y dosraniad ni angen, newid y z, ni angen x, y gwahaniaeth rhwng y cymrydrau, minus y gwahaniaeth disgwyliedig, rhannu dy amrywiant yr sampl, y ddau sampl, adon nhw. Ac am bod nhw'n sampl ni'n gyfforrannu dy N1 a N2. Felly, mae'r amrywiant y ddau ohonyn nhw yn 1.5 disgwario rannu dy 6 am y ddoi, a mae hwnna yn dod i 0.75, a dio nhw cofio. Felly, mae'r Z ni nawr yn mynd i fod yn y gwahaniaeth rhwng y ddau cymryd minus 0, achos na beth i ni'n eisiau profi, a dwi 0 digon pell, a dy'r gwahaniaeth un digon pell wrth 0 i weid bod yna wahaniaeth yn y ddau fodel, a rannu dy'r ail isradd, yr amrywiant. Felly mae'n Z ni'n dod yn 2.309. Y gwerth P yw dwy waith y tebygolrwydd bod Z, sef y gwahaniaeth yn y ddau cymryd, yn 2.31. Ni angen cwt y tebygolrwydd. Felly, tabl 3, 2.31 yn rhoi i ni, so un tynnu y tebygolrwydd ni'n cael, a ni'n cael AW fe, ni'n cael 0.02088, sy'n fwy na'r 100. So ar lefel 100, ni'n cadw H0, ddim digon o dystiolaeth, i wrthod H0, traul petrol rhywun fath, ond ar lefel 500, ni'n gwrthod H0, a felly mae'r traul petrol ddim yr un fath. So felly, mae'n dibynnu ar lefel arwyddocad maen nhw angen profi. Cwestiwn arall. Mae gwyddonydd am ddarganfod a oes gwahaniaeth neu bido rhwng yr lefelau asidau dau wahanol hylif. Felly mae'n penderfynu gwneud 5 mesuriad annibynnol o lefel asidau y ddau hylif a mae'n cael y canlyniadau canlynol. Gellir tybio bod rhain hap samplau o ddosraniad normal sy'n gwiriad safonol cyffredin 0.025. Nodwch rhagdybiaeth y priodol, cyfrifwch y gwerth P a dihonglwch eich gwerth yng nghyd-destun y problem. So ni angen profi a yw miw 1 yn haflu miw 2 neu dyn nhw ddim. Felly, dwy ochrog. Gweithio mas x bar ac y bar, ni'n cael 6.342 am x bar, a dyn nhw lan y rannu'r 5. Y bar, a dyn nhw lan y rannu'r 5, ni'n cael 6.306. Felly, dyna'r ddau gymryd. Amrywiant, un tynnu'r llall, yn sigma 1 sgwar dros 5 plus sigma'r llall sgwar dros 5 hefyd, sy'n rhoi ni 0.00025. Felly yn Z ni nawr yw'r gwahaniaeth yn y cymryd minus y gwahaniaeth ni angen profi, sef 0, rhannu dy ail isradd yr amrywiant. Sy'n rhoi i ni 2.28 fel Z. Felly, ni angen
A dyw'r Z na digon pell wrth y 0 i wei bod ni wedi neu gwaniaeth neu bido. So fwy na 2.2 oedd, ni angen cwt y tebygolrwydd, lluosi fed y 2 a ni'n cael 0.0226 sy'n fwy na 100 ond llai na 500, felly tystiolaeth gryf i wrthod H0 mae yna wahaniaeth yn yr hylif. So os ych chi'n camaru beth gwahaniaeth rhwng 2 cymydr, sim rhaid i fe fod yn 0, cofiwch, sim rhaid bod felly bydden nhw eisiau gweld os dyw e'n fwy na 1 neu rhywbeth, ond yn y ddau gwestiwn yma, 0 yw beth i ni moyn profi, a dyw e digon pell o 0 i wneud gwahaniaeth, felly mae angen gweithio mas gwahaniaeth yn y cymedrau, amrywiant y gwahaniaeth yn y cymedrau, a wedyn ni profi nhw naill ar lefel arwyddocad neu ar yr cyd-destun y problem sef 100 a 500. Sampl bach le ni ddim yn gwybod sigma sgwar, felly byddwn ni'n defnyddio tabl 7. Roedd y pwysau 10 twrci a hap ddewiswyd y fferm fel y canlyn. Tybiwch y gellir ystyried y pwysau hyn fel hap sampl o ddosraniad normal gyda chymydr myw amrywiant sigma sgwar. Cyfrifwch amcangyfrifon diduedd ar gyfer myw a sigma sgwar. Newn ni hwnna gynta. Felly mae swm pob x yn dod yn 85.4. Mae swm pob x di sgwario, gan byddwn ni angen hwnna ar gyfer s sgwar, yn dod yn 734.2. Disgwyliant y cymydr yw disgwyliant cymydr y sampl, sy'n dod yn 8.54. Amcangyfrif diduedd ar gyfer sigma sgwar yw s sgwar, defnyddio'r fformula yna, a ni'n cael 1/9 swm pob x i sgwario a swm x i gyd i sgwario rannu n, a ni'n cael 0.54226 ac yn y blaen ar gyfer amcangyfrif ar gyfer sigma sgwar, yr amrywiant. B. Ymchwiliwch ar lefel arwyddocad 500. I honiad y ffermwyr, mae pwysau cymedrig twrciod ar y fferm yw 9 kg. Defnyddiwch brawf dwy ochrog a nodi'ch rhagdybiaethau. Felly rhagdybiaeth yw bod y cymydr yn 9 yn erbyn bod y cymydr ddim yn 9. Brawf dwy ochrog. Felly mae n yn 10, mae'r cymydr yn 8.54 a mae amcangyfrif ar gyfer sigma sgwar yn 0.5426 ac yn y blaen. A dyna'n rhagdybiaethau ni. Na ni'n defnyddio t yn lle'r z. So gwmws yn peth ag o'r blaen, y cymydr sydd dyn ni, minus y cymydr ni angen profi, rhannu dy'r amrywiant, ail isradd yr amrywiant. S sgwar dros n. Felly, t nawr yn lle'r z. Ni hefyd, maen nhw'n rhoi i ni lefel arwyddocad amser ni'n gweithio mas tablet t. Felly, maen nhw'n rhoi ni 500. Mae fe'n ddwy ochrog, felly ni angen 0.025 ar ddwy ochr. So ni'n edrych lan tabl 7 gyda n minus 1 gradd o ryddid, ro yn haflu 9. Mwyn defnyddio dosraniad t, rhaid y dosraniad gweledol fod yn normal. Dyle dosraniad t gael y defnyddio mewn sefyllfa le mae'r amrywiant y boblogaeth yn anhysbys a'r sampl yn fychan. Felly ni'n mynd i tabl 7. Ni angen 0.025 ar y pen. Felly ni'n mynd i y gwerth yma. So 9 yw gradd ryddid. Fi ro am 0.975 wedyn ni gyda ni fer y gwerth t a ni'n cael gwerth critigol. So dyna'r gwerth am t yw plus neu minus 2.262. Mae'r t o'r sampl wedi rhoi i ni 80
8.54 minus y 9. A mae cymryd y rannu dy ail isradd S sgwâr dros N sy'n rhoi i ni bod T yn minus 1.975. Ond yw y T yna digon pell oddi wrth y gwerth critigol oddi wrth 0 i wrthod H0. Ni yn y fyna gyda'n gwerth y sampl ni'n minus 1.975. Mae'n gwerth critigol ni'n T, felly na, dim digon o dystiolaeth i wrthod H0 ar lefel arddocad 5%. Felly, yr un system ac o'r blaen, ond tro hyn ni'n defnyddio tabl 7 gyda n-1 gradd o ryddid. Rhannu dy S sgwâr minus dros n fel yr amrywiant. Popeth arall rhywun peth. Enghraifft ola, sampl bach. Mae ffermwr yn honni mae pwysau cymetric yr afalau sy'n tyfu yn ei berllan yw 300 gram. Mae wraig yn honni bod y pwysau cymetric yn llai na hyn. Mwyn ymchwilio'r ddau honiad hyn, mae'n gytuno i bwyso hap sampl o 12 o afalau. Mae'r canlyniadau mewn gram a i fel y canlyn. Gallai tybio bod y pwysau hyn yn ffurfio hap sampl o ddosraniad normal. Cyfrifwch amcangyfrifon di-duedd ar gyfer cymedr ac amrywiant y pwysau afalau sy'n tyfu yn y berllan. Hwna gynta. Felly, adio'r pwysau gyd i fyny, ni'n cael 3,528. Adio sgwariau bob un o'n nhw, sgwaro bob un ag adon nhw. A wedyn ni, felly cymedr, amcangyfrif efo cymedr, yr afalau i gyd yw'r cymedr y sampl, sef 294. Amcangyfrif ar gyfer y sigma sgwar yw 1 dros 11, swm x di sgwario minus swm x di gyd di sgwario rannu 12 n, a ni'n cael bod S sgwar yn hafel 146.18. Rhan B. Gan nodi'ch rhagdybiaethau'n glir, profiwch yr honiad gan ddefnyddio lefel arwyddocad o 5% a 10%. Felly, y rhagdybiaeth yw bod pwysau'r afalau cymed yr pwysau afalau yn 300 yn erbyn bod e'n llai na hyn. Yn T, achos bod yn sampl bach, ni'n defnyddio T yn lle'r Z. So, X bar o sampl yn 294 minus y 300 am y cymedr i ni moyn profi, rhannu dy S sgwar, ail isradd S sgwar rannu N, a ni'n cael bod T yn minus 1.72. Mae hwn yn un ochrog, a ni ar lefel 5%, felly un ochr, so ni angen edrych lan 0.95, gyda graddau ryddid 11, n-1, so tabl 7, 0.95, ro yn 11, a ni'n cael bod y gwerth critigol, lle ni'n gwrthod neu derbyn H0 yn 1.796. Plus neu minus hwnna, cofiwch. Minus achos ni ar yr ochr chwith. Felly, cadw H0, mae 1.72, minus 1.72, ddim o fewn yr ardal critigol, felly cadw H0, dim digon o dystiolaeth i ddweud bod ei wraig yn iawn. Ar lefel 10%, ni un ochrog, felly ni'n mynd i 0.9, 11 eto, so mae yn gwerth critigol ni nawr yn minus 1.363, gan bod ni ar y chwith. Felly ni nawr tu fewn i'r ardal critigol, felly gwrthod H0, mae wraig yn iawn. Felly ar lefel 5%, ond ni'n cadw H0, ar lefel 10%, ni'n gwrthod H0. Sampl fach, ni angen amcangyfrif yr amrywiant, felly ni'n goffod defnyddio tablau T. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer profi rhagdybiaeth rhan 1.